Chi vuoi? Chris o scema? Quella che vuoi Dai mi prendo la tua Cioè non rallenta neanche? Hai visto? Tanto dice son di chi se ne preguarda IPU Facchievo Sto laggando Ah è vero Mi senti Sì è che è anche inutile che esploriamo Sì appunto Sì è bello io sono davanti a lui Però ha cagato te Vabbè Tu quando mangi la roba che cucino io Gli flacchi direbbe di sì E io per guarda Per ripicare gli spaccolati No more porno for you man Must save porn Eh mi fai Mi fai l'incoraggiamento Come on Eh vabbè Di cosa cazzo hai fatto? Dio povero La donna bianca In mezzo ai nico Eh no è bianco Punto mio Punto mio Veniva dal gioco questo ovviamente Esatto Arriva qua da prendermi un mezzo Chris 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 Ma è un po' nabbino Nooo Questo capitolo qua no Precisione 30% con la torretta C'è uno spettacolo meraviglioso Passo Sì Ti sta venendo un ictus Praticamente Sì quello Quello della Della neurisma È bruttissimo Riderti sopra Che sono tutte lì da te cazzo Sì Eh ma Di birra e di fregna Il n***o si impregna Addio canale Twitch Ok Wanna drive? Nooo Ok Oh sì Vedi tu Vum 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 Non c'è niente da ridere Come on Roger Vum Vai su Agli ordini padrone Addio canale Twitch Invitatevi Invitatevi Chi è apparso? Invita me Invita me la partita Cesco Forza E non si può Come no Perché non si può? È la coppa 2 Eh beh ma siamo io e te Siamo in due Io ce l'ho risentito il 5 C'è la motosega Flaky E che fa Ce l'ha con me Ce l'ha con te Che sei n***a Flaky C'è la motosega Ok Mi allontano perché altrimenti mi sega Ok Dovevo tirarlo io Come così tanto Come donna C'aveva la dinamite Casto my ammunition Secretary Che cazzo qua È vero che un c***o Sopravvive Josh è vivo alla fine Incredibile Eh ma lei non l'ha conto Perché no Cosa hai detto mia madre Ti ho messo una mina di prossimità sotto il culo Ma se qualcuno osa salire Eh mi pare che ha Dalla porta chiusa l'insbuchi un ciccione Un ciccione Sì Scusa Curvi Un ciccione Un n***o e ciccione Esatto N***o e ciccione Ma quindi N***o e ciccione È n***o e n***o Giusto Mi dissocio vostro onore È un n***o perfetto È un n***o Il mio tesoro Ce l'hanno rubato Il flacchi quando gli mangi le merendine Che mi sono già preso stamattina Ha fatto la spesa Due pacchi Addirittura Non chiuda domani E l'avvenzione fallece Che sicuramente è chiuso Che sicuramente è chiuso Tanks Come direbbe canavacciuolo Addio Vaffanculo Sempre Sono Antonino Cavannacciuolo E me le son magnato Il cameraman Un po' cessivo Qua è razzismo Un po' di scelte Che cosa va Che poi non ha nemmeno le bocce così esagerate dai Nooo Che c'è canavacciuolo Nooo la sessione È stata sospenta Che c'è canavacciuolo Vaffanculo Motherfucker Accelate Tony Stop right there Grazie a tutti.